Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, selamat hari Minggu di Hita Salutna, andorang sota mulai parminggota sadarion, jumulo martang yang naho mahita di bagasan ruata, martang yang mahita. Amin. Marindi mahita sian buku ende nomor 574 et sada dohot 2.
Marhiti guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Dihorhon haporsuon nami nasatokin, jalanane yang ido hasangapon na semurung, nalumobi hamulyaon nasaleling-leling na tuhami. Hami akan naso tumailihon akan natarida, akan natumailihon akan nasutarida, ay namartiki do anggo akan natarida, alay nasaleling-leling na do akan nasutarida. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, asimaroham di hami, ay dang tarbain hami mambain manangaha, molosoho dongan nami. Di baini, saya lehon madi hami roha banwa gijang. Asa tau hami manimbangi doot mangulahon lomo ni roham. Sedongan ni mahami, asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapatik ni debata di binggu sadarion, imasian patik pasiahon. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata noso tutu maralon dongan jolma. Dia dolapati ondo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo manggap-gapi dongan jolma, manang manjeheon, manang pahata-hataon, paoruhon sangap nasida, ikon ni apinan do dongan jolma anggo sotakas dope binoto salana, olan huhum na denggan ido pabuah-buahon, imasahatna, atong rap manggido gogo mahita sian Tuhan debata lau mengulahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulahon nahombar tupati. Amin.
Tato potima dosa tanah godangi di adopan Tuhata, martang yang maita. Alia manami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumuru midahami. Huparatu tu jalahu topoti hami do dosa doat pangalau soyonami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hites asini roham. Jala sesa madosa nami salutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosa. Songonon dohatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalau sim songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Sai mulak maho Tuhau ayahu dosi paluaho. Hasangapon madi debata nadid kijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di Minggu Sadarion, Imasian 2 Timotius Sada, ayat Sadaro di 14, Marganti Sorin Mahita Manjasa. 2 Timotius Sada, ayat Sada Satro di 14. Aus surat inogos ni Paulus, apostel ni Kristus Yesus. Marites yang tahi ni debata, marguru tu baga-baga hangoluan na di bagasan Kristus Yesus. Mau lihat ya rohaku di debata, nahu oloi di bagasan roha na iyas. Siang akada opung dope, ay somar pacohotan hupa ingot-ingot ho di akatangyaku, bornginang arian. Ay huingot doha porsianmu na somar lauki, na maringanan hiyan di bagasan opungmu boru si Lois, nang di bagasan inangmu si Eunike, ale dohot do di bagasan ho, di haporsai rohaku. Ai di leon debata do tu hita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangarajeoin diri, dada tondi hatahuton.
Aidi palua jala di jodoh hita marhitete panjona badia. Dada marguru tu ulaotna. Tung sian tahina dohot sian asini roha nabina basahon tu hita di bagasan Kristus Yesus na sian mula ni mulana. Tusido au dipabakit gabe parjamita dohot apostel dohot pangajari. Ihuton ma akapo danatiko si turuanmu songon naung binegem sianahu di bagasan haporsiaon dohot holong ni roha na di Kristus Yesusi. Ima sahatna martua do akan atu mangion hatani debata jalan au peopsa. Amin. Taha tidak kon maha porseotai songonahina tidak kon idongata sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna sohatu dosan natu mopa langit dohot tanon. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah imana tunduan sini Maria nagabe-gabian sianton di perbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata natu maun na bernit di pangunan nislatus namante terbaca do ibana di haupina silang natu atu banu toru namulak mangulu di ari patuluhun nama naik tu surgo lahundul tu siamun di bata Jehovah amanai parguguna sohatu dosani disimai ibana pengumul sokotan mohon manguhana au porsia di tondi perbadia jala dong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dia sasan dosa, dohot dia taina mandok, mulak mengulus sukut daging ni halak naumate, dohot dia mungan sudah. Amin. Horas madhita saluhuna. Horas. Titing dihuriata HKBP Ramangun Minggu 2
Oktober 2022. Padidion Nabadia. Minggu Sadarion 2 Oktober 2022 di Permingguan pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia tidak danak jalatorok tidak danak na majalo Padidion Nabadia 10 halak walu bawa 2 perempuan. Ibadah hybrid sekolah minggu HKBP Ramangun. Mulai minggu siap Oktober 2022, permingguan sekolah minggu HKBP Ramangun di Patupa di Gedung Sinantam merhite hybrid live streaming do tatap muka. Jam ibadah dibagi 2 5 pukul 7.30 dohot 1 pukul 8.30 orang sada kelas prateka kelas 2 SD pukul 10.30 1 pukul 10.30 orang 2 kelas 3 SD kelas 6 kelas SD sudah danak sekolah minggu rap dohot natoras asamat dohoti perminggoni. Kelompok baca Alkitab dohot hafal ayat Alkitab sekolah minggu HKBP Ramangun. Kegiatan majah Alkitab atau 2 pasal ganup hari dohot hafal ayat Alkitab ayat 1 ayat ganup hari dimulai tanggal 10 Oktober 2022. Majah Alkitab Perjanjian Lama Sejahon Ima Kitab Amsal dohot Amos. Majah Alkitab Perjanjian Baru 5 Kitab Matius dohot Kitab Wahyu. Sudah anak kota sekolah minggu asamat dohoti kegiatan ini. Jalan mendaftar boima marhite My ASM. Seminar pendidikan Humbartu Pesta Gotilon HKBP Ramangun panitia patupahon seminar pendidikan dohot tema mempersiapkan generasi Indonesia emas 2045. Para tokoh nasional na berkompeten Kementerian dohot pemerhati pendidikan IMA songon narasumber panitia mengundang sudah ruas asa natoras naposo bulung remaja dohot sekolah minggu asamat dohoti seminari imana nang di Patupa hari tanggal Sabtu 8 Oktober 2022 pukul 8.30 WIB sahat 10.2 WIB inganan di gereja HKBP Ramangun dohot marhite YouTube channel HKBP Ramangun. Pesta Gotilon Tahun Kesehatan HKBP Ramangun. Perayaan Pesta Gotilon Tahun Kesehatan HKBP Ramangun Patupa Utama di hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 mulai pukul 10.02 WIB dohot tema HKBP Ramangun diberkati Tuhan untuk menjadi berkat. Perayaan Pesta Gotilon melibatkan sudah ruas ni huriata sian ganok ima pasahaton silua tandani hamlateon di siala pasu-pasu naung tajalo siatu hatta marhite gereja jala ditiki pasahaton silua di Patupa do tortor dohok godang. Ibadah penutupan Pesta Gotilon di Patupa hari Minggu 16 Oktober 2022 di permingguan pukul 10 WIB. Dipanggil tusude ruas HKBP Ramangun asa berpartisipasi di perayaan Pesta Gotilon ini. Persembahan pujian pemain bola. Minggu Sadarion 2 Oktober 2022 di permingguan pukul 10.30 WIB Akayana Kota Marsiazar musik biola nang
patubegon lagu pujian marhita musik instrumentalia. Pinangido asa sudah hita ro mangalehon semangat tu yang nakota pemain biolai. Bulan musik HKBP Rawamangun 2022. Sesu musik Dewan Marhuria HKBP Rawamangun patupa bulan musik 2022 diganok hari Minggu di bulan Oktoberon. Dohot tema hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Aka kegiatan na pinatupa kegiatan bulan musik boy ma dijaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Ruas Nataba Minggu sadarion tajala dogabe ruas Nataba ima. 1. Keluarga BHS Siburian Lydia N. Boru Tapea Rapdot Sahalak Yanakon Nasida Rosian HKBP Resort Sudirman Jakarta. Alamat Jalan Mede 2 nomor Saplusia RT 00 Sia RW 08 Utan Kayu Utara Jakarta Timur. Wik Utan Kayu Kayu Manis Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Yani Pratama Purba Ida Mariana Borusitompul Rapdohot Sahalak Yanakon Nasida Rosian HKBP Resort Perteksilan Tede Perdede Medan. Alamat Jalan Bulak Timur Timur 1 nomor 7 Kelurahan Klender Duran Sawit Jakarta Timur. Wik Duran Sawit Jongjong Mahamu. Tuhatta mana masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata. Terlumobi di joloni tuhatta hudul mahamu. Namoding. Nah di hari Kamis 20 September 2022 nunga jumolo moding sahalak ina lince baru simangucong umur 60 tahun ina baluan ni amata Tagor Sinaga. Alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 22 RT 00 Sada RW 5 Rawamangun Jakarta Timur. Wik balak sepeda. Tudian hari Sabtu 1 Oktober 2022 di TPU Menteng Pulo. Tuhatta mana mangaleon gogo do pangapulion di keluarga namar si taunoni. Pilihan dohot akaudu ni bawa tajahama di harotos titing naung di paradeni Puriata. Di pasu-pasu di Batama aka barita na masa dohot ulaun aka sipatopota bahan sangat di Guarna. Songoni matiting di Uriata Minggu sadarion. Horas.
Tabasonang marohata martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramu ti ati-ati dohuk pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami nanami dohot hanggi boto nami nama dohoti permingguan di tonga-tonga ni huriata HKBP Rawamangun na di bagas joro nang marhite live streaming horas madita dipakulingi debata duhita marhite hatana di parsaurata di tikion ima natar surat di buku adung-adung bidutolu mamukamai siana 10 sia ro di ayat 26. Adung bidutolu ayat 10 sia ro di ayat 26 atau dalam bahasa Indonesia dikatakan kitab Ratapan pasal 3 ayat 19 sampai 26. Songonom mahatan debatan atar surat disi tapa itu ma di bagasa rohat tabe. Saya ingot ma dangol hon dohot pangaleleon natuahu ro diraru dohot rasun. Saya paingot-ingot ma tutu asa tung sabam rohaku di bagasan. Ima atong parate-ate honokung alanido ubahen marpakirimun au. Asi-asi ni jahu basabing do ubahen so harusun siap hami. Aidang marpacohotan asini rohanai. Mula rata dui tahe ganup sogut. Godang matutu habonaronmu. Jauh bado parjabaraku ninnato diku. Dibaheni marhaposan tu ibana ma'ahu. Pardinggan bahasa do jahuba mida aka na marhaposan tu ibana. Mida todini na mangalului ibana. Martua ma manang ise na hohom makalunguton hatuaun ni Jahoba. Martua ma manang ise nahohom makalunguton hatuaun ni Jahoba. Ima sahat na. Di hamuama nami nanami nang dihita saluhut na. Adok padohan ni padibisuk na madok songonon. Masa lalu dapat berbicara banyak kenapa Anda, kenapa kita menderita. Tetapi masa lalu itu tidak menjadi alasan bagi kita untuk tetap tinggal dalam penderitaan. Partikian nata bolus naung salpui boi makatai di bagasan nguluta puasa marukil puasa marsitawonon puasa marsak kita boi pajojoronna alai dan boi baenota di bagasan nguluta mariti partikian nang tabolusi gabe alasan di bagasan nguluta hot di bagasan penderitaan. Alasai jot jolma songoni terlena. Ini kan karena dulu begini. Ini kan karena opungnya begini. Ini kan karena orang tuanya begini. Ini kan karena salah saya dulu. Dangi. Hidup pajojoron na buasa menderita hita. Alani nang sigatata di bagasan nguluta
Adong 2 HP. Bahasa marukil hita. Bahasa menderita hita. Bahasa saya itu matangis hita. Naparjolo sahali. Ala terjadi pelanggaran di bagasan hata manang perintah ni debata. Hidup yang melanggar apa yang dikatakan Tuhan membuat hidup kita menderita. Napa duahon ala adong disi sakap ni debata. Orang yang menderita tidak melulu karena kesalahan. Orang menderita dalam hidupnya tidak melulu karena dosanya atau pelanggaran, tetapi orang dapat menderita dalam hidupnya. Boido hita marukil, boido hita marsak di bagasan nguluta, aladong do sakap ni debata. Sakap nai mungkin patorason hapor seota. Sakap nai mungkin menungguli hita patigorhon asalam marsikohon lam gomos lam gopas. Alay mulo na parjului manugunugu hita. Kaili ngulum aha naung diulau ko. Lihat kembali, flashback kembali kehidupanmu. Apa yang telah kamu lakukan? Kenapa menderita? Situasi omma na marhusor di bagasan rohani si Jeremia, panurang Jeremia, bohado pangalahon ni bangso na pinilit ni debata, iko terbuang na sida, iko mangai na sida. Di mana kehidupan bangsa pilihan Allah itu sungguh sangat baik pada awalnya. Tetapi dengan kesombongan mereka. Tetapi dengan rasa bangga yang berlebihan. Allah mengingatkan mereka, walaupun Allah mengasihi mereka, walaupun mereka menjadi bangsa pilihan, bukan berarti tidak menerima hukuman daripada Allah. Mengedung meratap Jeremia yakana masai ibering mamalokso ma Jerusalem. Bagas joripe hancur sude. Ibering ma pasi-pasi namana na tading. Molo dido pasi-pasi eba-eba. Totu akan namar sahid maun. Akan nama tua maun. Akan apapang maun. Akan nasawui andalan. Akan nasumar gugu. Nasumar gelok be. Imana so dibuan. Alay nasingi merhua. Terbuang na sida. Pangalahon ni bangso Israel naso manangihon hata ni debata na leas rohana sida di pajouon ni si Jeremia di pakulingi debata. Idu ben na parjolo sahali di dok marhite hatan debatae 10 sia rodia 26 na parjolo di boto debata jala diingot debata akan masa di bagasan ngulum. Allah tahu, Allah mengetahui segala yang terjadi di dalam hidupmu. Dan Allah mengingat kasih-Nya kepadamu. Sekarang, apakah engkau senantiasa mengingat Allah? Sadah somalat do amanginang. Molo halak na marukil, totu lehe luluon nama di bagasa parukilon nai, tu dia iba na mangalu-alu. Kalau orang menderita, orang menghadapi persoalan, dia akan mencari, memanggil Allah. Mengatakan,
Sai ingot ma dangol hon pangaleleon. Saya ingat ma, Tuhan ingat saya. Bahkan kita tahu ketika Tuhan Yesus di kayu salib pun seorang penjahat juga mengatakan demikian. Ya Tuhan, ingatlah aku ketika engkau sampai ke Firdaus. Di son Hosana. Diingat. Kita sering memanggil Tuhan di tengah-tengah penderitaan kita. Tapi apakah kita di dalam penderitaan saja memanggil Tuhan, mengatakan ingatlah aku Tuhan? Karena seringkali orang lupa setelah badai berlalu, orang tidak ingat siapa yang memberikan berkat, siapa yang melepaskan dia. Nama dok songonon amanginang. Ulang magabe pangadung bayarak kamu. Ibu tuamu doa manginang pangadung bayaran. Adong masa ada keluarga. Namoding keluarga anak. Ala pangarato lu sudi anak konna. Isuru mangadung. So ibu to mangadung. Igotili mangaduko. Igotili. Asa tumatangis. Ape tu gereja nasadanari do peparan nomor minggu. Nama do nasobui tangis. Mula dong hamatean ninna. Tambui tangis ninna. Seisuru mangadungi. Akhirnya ala sobui mangadungi asa torop. Asa diri puhala naturu berduka. Ijau mah pangadung. HP nama ngadungi biasana peparan ni nama teon. Manang keluarga si sorot ni nama teon. Alay ala na suarong nabui mangadung di jauh mahala. Toe mangadung maho hira keluarga ni halakon. Ule ape pasitesmu. Jadi Roma na mangadungon. Ala asing luat na. Nama teon di luat A, na mangadungon di luat nadawan. Dan masih tadan, dan masih padupahan. Asal dia dungi mak. Punisi adui ngamar nini marnono ho na apedang marnini marnono marpahopu pedang. Bagaimana di dalam kehidupan kita? Karena dia tidak ikut merasakan bagaimana keluarga itu. Tetapi Yeremia ikut merasakan bagaimana penderitaan bangsa itu. Tidak hanya mengungkapkan begitu saja ratapan dia. Tidak hanya mengungkapkan bagaimana pergumulannya, sakitnya. Didok panurang Yeremia, dangol hon pangaleleon. Bagaimana dia hidup di dalam tengah-tengah bangsa Israel yang menyepelekan firman Tuhan. Yang menyepelekan panggilan Allah. Tentu ungkapan itu berbeda dengan orang yang tidak menjadi bagian songon na mga dungnakin. Na so maboto ruhut-ruhut ni keluargaon asal dia dukon alani hepeng. Ipabuwa mamuse disi adong hata raru dohot rasul. Ado raru anggo na lomoro ha na manginup tuak ito riboto do raru. Alay mo laka sudut na uposo dang riboto be raru. Biasanya
nira, bagot, begitu dipotong, ditampung dengan satu wadah jerigen atau ember, itu langsung dimasukkan raru. Raru ini pahit. Biasanya kalau orang-orang yang pakai obat alternatif atau herbal, dia akan mengatakan ini obat diabetes karena pahit. Alai dak sude nabui gabe obat diabetes, dak sude na pahit gabe obat diabetes. Boido panakokotong, boido drop. Jadi raru ini dikatakan dalam firman Tuhan ini pahit untuk menjadi obat dalam kehidupan. Yeremia mengatakan kepahitan hidup ini menjadi pembelajaran kepada bangsa Israel dan pembelajaran kepada kita. Hidup kita perlu sekali-kali menghadapi kepahitan supaya kita tahu artinya manisnya berkat Tuhan. Kalau terus saja manis, terus saja tidak ada persoalan, kita kurang bersyukur. Yeremia mengingatkan, perlu rikot dosa zali di bagasan ngulutah, pahit ngului asaboto ommu madok mauliate. Tu debata asa di ngoto. Unak kola debata namang ngoto alai holu batu debata. Karena sering dalam hidup kita ketika kita menghadapi masalah kita ingat Tuhan, tetapi ketika sukacita kita lupa siapa Tuhan. Hidup muse disi racun. Racun dunia. Nama bain terlena. Nama bain sehingga pikiran. Ahadui. Rasun. Udang do rasun. Adong do rasun di si A dan rasun di si B. Adong do rasun di si B dan rasun di si A. Ado rasun penggoda dalam hidup kita untuk menjauhkan kita daripada kasih dan rahmat Tuhan. Apa penggoda itu? Sonari sangat terkenal hidup yang hedonisme, hidup yang metro, hidup yang tampil tidak sesuai dengan kantongnya. Rasun don, rasun matua matai, rasun tu yanakonna. Ala songonido natorasna mangihut-ihut ma yanakonna songon natorasna. Habe dang mampu. Marutang laho penampilan. Hati-hati dalam hidup kita. Racun dunia ini membawa kita jauh daripada Tuhan. Napa duahon dihamu amanami nanami. Didokma nampe di tonga-tonga hamaulon nasida. Sai didok panwirang Yeremia do. Ima tokto ima atong parate-ate honokku alanido ubahen marpakirimon ahu. Bahwa walaupun mereka terbuang, walaupun mereka menghadapi persoalan, tetapi Yeremia melihat persoalan yang ada bukanlah mematikan pengharapan. Tetapi persoalan yang ada akan menjadi pupuk untuk bertumbuhnya pengharapan. Mula-mula kita tubona nakin idauta
molo hola partikian nasal puido sai tapa ingot-ingot dan merdala kita tu pakirimon. Atau di bagasan ngoluta asa hot pakirimota nuaimpe partikian nuaimpe naing tapake lahu hihi. Hidup kita saat ini kita pakai untuk mengubah apa yang telah terjadi yang waktu lalu yang tidak dapat kita perbaiki lagi dan untuk kita perbaiki ke hari depan. Odo, nuaim matikina, unang dok sogut. Nah seringkali kita mengatakan besoklah, aduh amma, down. Sekaranglah waktunya. Nuaima partikiana, nuaima tongon partikian di leo debata tu hita, laho pahotton pakirimo nanain jalo otak. Unang be partikian naung salpui tasol soli bohapa turehon didok panurang Jeremia ima atong parate-ate honokku. Dia mengarahkan pandangannya hanya kepada Allah dan pengharapan daripada Allah. Karena dia tahu di dalam pengharapan kepada Tuhan, pengharapan itu tidak pernah mengecewakan. Tak apa kirimu tu debata, mabain hita lam humolsol. Pengharapan kepada Tuhan tidak membuat kita jatuh ke dalam keputusasaan. Ala taboto do pakirimo tu debata, gog asini roha, gog holong ni roha, nang magira ibana ro patu paon. Allah bersegera memberikan pertolongan. Jala digobarhum maun. Kasih Allah yang menghidupkan dan selalu baru. Kaidah ayat 22. Rodi ayat 20. Holong ni rohani debata, asini rohani debata. Napanguluhod do amanginang. Anggo mangida pangalahota. Nasongon si Jeremia on didok. Ngasiap pita, ngarasipe. Alay didok. Asia sini Jehovah sabindo ubain soharu sun siap kami. Kita hidup, kita berada pada saat ini, kita berdoa saat ini, kita duduk pada saat ini. Hanya karena kasih karunia Tuhan. Kalau melihat apa yang telah kita lakukan, boido ragam namasa. Adong dua namasa di betonga-tonga ni ngulut tanuai di bagas sesamingguan. Naparjolo masa malalo itarutung. Dangi kang binoto harugian na jelas material pasti ada dan nyawa juga pasti ada. Songoni guguna nabudari tongaborngin ihutur ropeda bahina dibain dongan di grup masanga reda alai nabudari dihutur ropeda bahina napa duahon masa eoma akan aposon alan namar bula Arema doh Surabaya mate sekian ratus salak. Alani namar bula. Idaut tadi akan nama saon. Apa saja dapat terjadi, tetapi kita mau bersyukur pada saat ini bahwa kasih Tuhan itu melebihi daripada hukuman yang kita terima, melebihi daripada penderitaan yang kita terima. Karena kasih Tuhan itu dikatakan selalu baru setiap hari. Mula ratado itahe ganup sogot godang matutu
habonarommu. Allah memperbaharui kasih-Nya supaya hidup kita hidup yang berpengharapan kepadanya. Menandakan bahwa kasih Tuhan itu bukan seperti kasih manusia yang 1 kali, 2 kali, 3 kali. Tapi kasih Tuhan itu tetap. Atau di bagasan nguluta, bagaimana kita memposisikan apa yang telah kita terima daripada Tuhan. Ada 2 dipanggil melalui firman Tuhan ini. Buat Allah itu sebagai harta yang sangat berharga di dalam hidupmu. Buat Allah itu menjadi harta. Dok, Jehovah do parjabaraku. Jangan kita membuat harta yang ada di dunia ini menjadi penopang hidup kita, menjadi tujuan hidup kita. Tetapi buatlah Allah itu menjadi harta yang sangat berharga yang tidak boleh lepas dari kehidupan kita. Muluak kaperda itu ijamot todo bule-bule na. Apa todo bule-bule? Jimatna. Mulu kaperda itu. Alai mulu tuhata lubisian jimat nai. Harta yang paling berharga. Mulu ede madok harta yang paling berharga adalah keluarga. Itu mulu halak na porsea harta yang paling berharga adalah Allah. Tutudu keluarga ale mulu somarujahan di bagasan debata. Waduh keluargai berbedai. Songsongoni nang natoras ndak dana natardidi. Benar hidup Anda, harta yang paling berharga itu adalah keluarga, anak yang diberikan. Tetapi ketika hidup kita hanya beroriented kepada keluarga saja, lupa kita bahwa harta yang paling berharga itu adalah Tuhan. Dan tidak membawa hidup mereka kepada Tuhan. Ragam dona masan non. Kita tidak bisa membalikkan waktu lagi memperbaiki mereka. Karena itu ambil komitmen pada saat ini. Bagaimana menanamkan harta yang paling berharga menjadi milik mereka. Menjadi anak-anak yang hidup di dalam Tuhan. Itu harta yang paling berharga. Itulah yang harus kita warisi. Dan gudang ni sinamot. Dan gudang ni arta jabu dohot lan nasing nanaing lehono mutu nasida. Gabe parjabaran nasida. Alai debatai dong. Asa unang mengadungi hita sugut. Molo adong namasa di ibana. Supaya hidup kita tidak meratap. Napa duahon didok. Pardengkan bahasa do Jehovah mida aka namar haposan tu ibana. Mida todini nama ngalului ibana. Martua manang ise nahohom makalunguton hatuaon ni Jehovah. Allah itu sungguh baik. Allah itu baik dan sungguh baik di dalam kehidupan kita, terlebih kepada orang yang bersandar kepadanya. Burju pardengkan bahasa debata tuaka na mar haposan molo didok tuaka na mar haposan dang mar sangga, bukan hanya tentatif tetapi terus dalam hidup kita. Ketika kita menggantungkan hidup kita senantiasa kepada Tuhan, maka yakinlah Allah akan membuka tingkap-tingkap langit memberkati hidup kita.
Dari apa yang tidak mungkin, Allah dapat mengubah dia menjadi mungkin. Seperti bangsa Israel, tidak mungkin lagi untuk kembali kepada Yerusalem. Tetapi Allah memungkinkan segala yang tidak mungkin itu. Allah dapat mengubah derai air mata dengan tawa. Allah dapat mengubah sesuatu yang minus menjadi plus dalam hidup kita. Tumibudo ro apul-apul nasiat debata. Atong amanginang ijo duhita mangida naso marpacoho tanah asini rohani debata di bagasan nguluta. Asa toktong mahita makirim dopa ibana. Mari, masa lalu dalam hidup kita tidak bisa kita perbaiki lagi. Tetapi kita harus memperbaiki masa depan kita pada hari ini. Karena masa depan itu penuh pengharapan dan Tuhan menguatkan kita selalu baru kasih Tuhan kepada setiap orang yang percaya kepadanya. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Martang yang mahita. Ali Jahuba pardenggan basa nausobahami di bagasan Kristus Yesus. Dang marpacohotan asi dohot holung ni roham. Nasai di palu mehoko di bagasan ngulu nami. Gok do holong ni roham di portibion. Alai say ulo do jolmai lupa. Marado poko ditutun lomo ni rohana. Alani Tuhan sa ingot mahami. Sa ingot mahami na sa jauh-jauh do pako. Lehoma asini roham. Jala say pay baru may di bagasan ngulu nami. Asa margogo hami. Uju masa hamawolon. Uju masa habot ni roha. Manang parukilon. Ali Tuhan Jehovah hubua kami saluhut yana koruas ni huriam sekolah minggu remaja naposo na mga lului parbinotoan na sida lehoma parbinotoan na siyakoi sa marbisuk na sida jahala dapotan na pinarsita na sida. Pasu-pasu ruas ni huriam na mangula di ganuk ulaw nabi o manamabohali mga lehumar parbuhe. Asadong bohal ni ngulo na sida. Unang luas ruas ni huriam di bagasan abot ni roha, lungun ni roha. Tarlumobi di kenwarga niyamanami amang sinaga inang buru si mangucong nang jumolo inanami ali Tuhan Jehovah apuli keluargaon odo pangapul na sumurung mangalihon hagugoon di nasida nang di ruas ni huriam na di bagasan parsahitot pe o matuhan na mangalihon hamamalum hasehaton mamasu-masu na sa ubat na ipangan nasida. Tarlumobi dina nami inang nyonya tambunan boru sirait, torang marpaung jauh ti siagian, Elizabeth Glory borus tumorang, Malaki Alvaro Nahasea Tapubolon, Samuel Lumbang Gaul, Budiman Sihite, Desmawati Borusiahan, Amang Padita Joni Rumah Horbo, Amang Sintu ATM Lumbanturuan, Maril Simamora, Inang Nyonya Pardede Kartina Borusitohang, Amang TP Nababan, Arnold Pribadi Barimbing, Dahlia Sariani Boru Manihuruk, Nurmani Borusi Hombing, Beni Daniel Marpaung, Amang Sintua SP Hutasoit, Inang Nyonya Siahan Borusi Tanggang, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung,
amang KM si hombing. Sintua evangelis nyonya te pasaribu boru sianipar. Amang tepe si majuntak siti mawar silalahi. Inang nyonya baster manurung boru aruan. Maruhum tambunan. Amang situa daulat sitopul. Arkalaus si mamura. Inang nyonya sitorus boru nenggolan. Evangelis Marsius Siahan. Naomi boru towing. Ali Jahuba pardinggan basa. Homa Tuhan, nama masu-masu nasa tindakan para medis, dohot nasa ubat na dipangan nasida. Homa nama masu-masu igabe makorhon hahipason. Pakai mai Tuhan di namar sahid nasida, gali pamatangna. Daunima. Suang-songon inang keluarga nasida pargugoi totong pature-turehon amanami inanami hanggi botonami asa dapotan hahi saron nasida secara khusus buat kami akan masa tuhu maliang ni dongan sahapursion nami dohot naso sahapursia rap dotami ima gempa bumi di Sumatera Utara, topet di Tarutung, dohot sekitarna, ali Tuhan Jahuba. Odo Tuhan, napademakon, saluhut, akan namabain ganggu ni roha, songgot-songgot, roha biar. Pademak ma Tuhan. Asabui saluhut na apalagi di apalatikion marminggu nasida mamuji ho. Totu mardonga to biar do Tuhan. Totu mardonga totu matangis do nasida. Alani Tuhan pargugoi toktong saluhut aka na mengalami gempa bumi molo di bagasan ilu nasida alani hamatean apuli ma Tuhan ho ma Tuhan sileo napul-apul tuaka namarsak tuaka nahabot roha asa margugu nasida di hari-hari nelioko jala pasuang gugu nasida hai pasonna laho mangula ho Bartulomo ni roham asa dapotan nasida. Pasu-pasu huriam HKBP rawa mangunon. Dinanain patu pahom pesta gotilon diari namangihun. Pos dorohanami Tuhan. Hodo namangukap rohanami. Makilalahon hinadenggan ni basam. Dohot asini roham. Nasai di palume hoko di bagasan ngulu nami. Naing buanon nami maitu julum ali Tuhan. Songon parbue partumonan. Sian akka nahula hami. Gabe bohal di bagas jorom. Diakka ulau pakubasyon ni huria. Ali Tuhan Jahuba. Pasu-pasu saluhut parhalado partohonan nang naso partohonape. Padita situa do saluhut natahe. Ihot ma di bagasan sada ni roha holong ni roha dohot todim to di parbadia asa mangula ho Bartulomo ni roham jala pasikop saluhut parsawaran di tengah-tengah di huriam gabe hasangapon hamuliaun di goarmu nabadiai marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami asima roham tarlumobi tunatoras nidak danak nama buan yanakon nalau tardidi nunga di basa-basa hukko dak danak di tengah-tengah pardongan sari pionna batau manasida di nama buan dak danak tardidi gabe pasidohot parjabaran di harajamu nabadiai homa Tuhan nama nugu-nugu toktong natoras nalau mengajar-ajari Sai mangulu di bagasako madat danakon. Jala homa Tuhan. Nagabedongan nasida magudang. Jala mamulus partikian na liyoko. Leho mahasehaton. Ibur magudang.
harbisukon sagabelas ni roha di hami saluhud. Di bagasan Kristus Yesus martangyakan. Asih maroham. Amin. Kapuji matuhatam marhite ede uhud papungu peliak kita. Oh
hamu amanami nanami hanggi botonami sonari neng masuk mahita tu padidion nabadia atong ta paradima roha nang todita ta puji matuhata marhite de nomor 146 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 jongjong ma natoras. Martangi yang mahita. Alea manami na dibanagi jang narodo hami tujulum mabuan akadat danakun. Saya si maroham jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sogut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan danak sidi di honoton. Tangihok kamu mahata ni Tuhan Yesus. Lahu mahamu tu liat portibion ni nama dok akasisianna. Podai hamu masa luhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot mah, sai dong anakku do hamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasianganu. Manang ise na porsea dohot ni didi daputan hanguluan. Alai naso porsea hona uhum sugut. Tangihok kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maaka nama buan dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi. Sogo marohana di dok ma. Luas hamu ma kadak dana kiro tu au. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaun ni debata. Natutudo nahudokotu hamu. Manangi sepe anggo sosongon dana ibana. Majalo harajaun debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadat danaki. Dia pehom matangan natu nasida. Mamasu nasida. Atong di hamu natoras nama buan danak laho tardidi. Hati dakok kamu majolo hata hapor seotai. Rap ma hamu madok. Ahu porsea. Nama tetarpajal lo ibana di hau pinar silang.
Au Porsea. Atong alusi hamuma hata nahusukunot tu hamu. Di pangido hamu nuaing didio nakadat danakon tu bagasan ni nahina Porsea muna alusi hamuma. Beha naolo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diuton nasida hata ni debata alusi hamu. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamu. Atong tapasahap ma nasida tu debata marhite-hite padidion nabadia Roma tujolo hudulma na asingi. Geserin nama tu tong-tong nanti. Yang paling besar mana? Namanya ini ya. Ale Benedict Gorganata hudi di mahotu bagasan goarni debata ama dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan goarni todi parbadia amin di pasu-pasu Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajaun debata olat nyon ro di saliling nililingna amin. Ali Benicio Gabenata udi di maho tu bagasan guarni debata ama dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan guarni todi parbadia amin di pasu-pasu Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajaun debata olat nyon ro di saliling nililingna amin. Agak ke depan. Ali Gevariel Elhen Banta Nabi Tupulu. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habon mon tu bagasan harajaun debata olat nyon ro di saliling nililingna. Amin. Ali Teresa Feodora Abigail Siregar. Udi di maho tu bagasan goarni debata ama. Dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habot mon tu bagasan goarni tu bagasan harajauna olat nyon ro di saliling nililingna. Amin. Agak mirip. Pelan-pelan. Ali Benjamin Ezra Halomoan Siregar.
Udi di mau tu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata mahu di habogon mon tu bagasan harajaun de bata. Olat nion ro di saliling nililing na. Amin. Ya, ya. Ali Hazel Joseph Martua Manurung. Udi di maho tu bagasan kuarni de bata ama. Do tu bagasan kuarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho di abawot mon tu bagasan harajaun de bata. Olat niun ro di saliling nililing na. Amin. Suratnya. Ali Jonathan Halomoan Silalahi. Udi di mahu tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata mahu di habawot mon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon ro di saliling nililing na. Amin. Ali Kenzo Alvaro Yosep Lubis. Udi di mau tu bagasan guarni de bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho. Di abawot mon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon ro di saliling nililing na. Amin. Ali Valencia Marsaulina Marbun. Udi di maho tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habawot mon tu bagasan harajaun de bata. Olat nion ro di saliling nililing na. Amin. Ali Hezekia Panjaitan. Udi di maho tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho. Di habawot mon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon ro di saliling nililing na. Amin. Jongjong ma natoras natardidi. Martangiang mahita.
Ale Tuhan debata ama nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasa tami akadat danako tuho. Jala di jakokodo nasida gabe anakomu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaliling nililingna. Asima roham. Dohot diaka natoras ndak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli di akka arta ni harajaunmu. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 145 ayat sada laus jongjong mahita salutna. Kapasak mapeliat tatuadu pandebata tapauduk marohata martang yang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silion lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasea kami pelianon. Patibulhon na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami godang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadi ama guarmu. Say Roma harajaunmu. Say saud malomo ni roham di Banatongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Mahamu di bagasan dame dohot las niroha jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama buhina tuho.
Jala di parsar homa damena tu todim. Amin. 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 Di hamuama nami, ina nami, hanggi boto nami, kami sadok parhobas padita, situa pemain musik, song leader doh multimedia, pasahat totuhita saluhutna, parhorasan, horas madihita sudina, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tunatoras.